No te hagas un diseño de sonrisa. Tus caritas pueden fracasar. Antes de escuchar esta información, es necesario preparar el terreno, es decir, preparar todos esos músculos que hacen que aprietes demasiado o que tus dientes se mantengan en constante roce. Prepararlos es esencial para evitar complicaciones y asegurar el éxito de tu diseño de sonrisa. Si tus músculos masticatorios no están relajados y listo, incluso las mejores carillas pueden no funcionar como esperabas que así sea. Antes de hacer ese cambio de imagen dental, asegúrate de agendar con tu especialista en bruxismo para realizar la preparación previa y comenta la palabra diseño para ayudarte con eso.